Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, epistel tu Minggu na pa-21-hon dung Trinitatis, i ma di tanggal 6 November taon 2022, manang na gabe jamita di partangiangan. I ma na tarsurat di Psalmen bindu 145, mamungka sian ayat 17 ro di ayat 21. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Na bonar do Jahowa di saluhut angka dalanna, jala basa di bagasan saluhut jadijadianna i. Donok do Jahowa di sude angka na manjou Ibana. Tongon tahe di sude angka na manjou Ibana di bagasan hasintongan. Ibana mambahen lomo ni roha ni angka na mangkabiari Ibana. Jala dibege do anggukangguk nasida i. Jala dipalua do nasida. Jahowa do pangondingan ni sude angka na mangkaholongi Ibana. Jala disiaphon do sude angka parjahat. Ingkon baritahon ni pamanganku do pujipujian di Jahowa. Jala nasa sibuk mamuji goarna na badia i ro di salelenglelengna. I do ianggo sahat ni turpuk i. Horas ma di hita saluhutna damang dainang. Ia turpuk ni jamita on, Raja Daud do na manggurithonsa. Marragam do masa na diadopi ni Raja Daud di bagasan ngoluna. Mulai sian na di jolo ni natorasna dope ibana, i ma na marmahani birubiru ni amongna si Isai. Na mangalosi Goliat, na pinalelelele ni si Saul, sahat tu na gabe raja ibana. Di ragam ni na masa i, lam rosu parsaoran ni Raja Daud tu Debata. Jala lam bagas do panandaonna tu Debata. Jadi molo tung pe marragam na niadopan ni Raja Daud, ndang ditinggalhon ibana Debata. Ndang ditinggalhon ibana angka panjouon na ro tu ibana. Mulai sian na marmahani, na mangalo angka binatang buas, songon i sahat di naung dijou ibana manggantihon si Saul na gabe raja. Dijou do ibana gabe raja na pinillit ni Debata. Jala di saluhutna angka panjouon i pe, ragam do hamaolon na niadopanna. Tarmasuk na binahen ni si Saul na dipalelelele ibana. Alai ndang na gabe mansadi ibana sian angka panjouon i. Ndang gabe mabiar ibana muse di na laho mangadopi hagogoon ni halak Pilistin. Lumobi mangalo raksasa songon si Goliat. Di ragam ni hamaolon na niadopanna i, baliksa lam marsihohot do ibana di Jahowa Debata. Di na marsihohot i ibana di Jahowa Debata, lam mananda ma ibana di Jahowa i. Di bagasan panandaion ni Raja Daud di Jahowa, dihatindangkon ibana ma na bonar do Jahowa di saluhut angka dalanna. Dia do na didok ni Raja Daud disi? Nang pe pargogo na so hatudosan, jala saguru di Jahowa do saluhut na tinompana. Alai ndang lipe Tuhan i dibahen huasona i. Ndang dilaosi Debata patikna naung pinatingkonna. Tarihot do Debata di bagasan patikna. Tarida ma habonaran ni Jahowa i di bagasan basana na paluahon, jala pamonangkon jadijadianna na di bagasan hasintongan. Ndang dipaloas Debata lam tu lelengna Raja Saul manigai Israel. I do umbahen disuru Debata si Samuel laho mamiahi si Daud, na gabe raja ganti ni si Saul naung mardosa i. Ndang songon si Saul na mangasahon huaso ni kedudukanna, gabe marlomolomo ibana. Alai dipatuduhon Jahowa do habonaronna di saluhut angka dalanna. Songon i ma dipangido hita jolma. Na tarihot do hita di dalan habonaron ni Tuhan na basa i. Unang ma mangasahon huaso na sahat tu hita mambahen lomolomo ni rohanta. Alai manang ise pe, jala dia pe huaso na pinasonggop ni Debata tu hita, manang na pinaloas ni Debata na laho ampe tu hita, na dohot do hita diihot di bagasan rahut ni patik ni holongna i. Damang dainang, jala di siala ni i ma boasa ingkon pola mate Tuhan Jesus Kristus di hau pinarsilang i. Ndang na so marhuaso Jahowa paluahon jolma i sian dosa marhite huasona na mamunjung i. Alai tarihot do Debata di patik naung pinatikkonna. Tarihot do Jahowa di holongna dohot di padan naung pinadathonna. Ai nunga dipatikkon Jahowa na hona uhum do angka na mangalaosi patikna i. Jala upa ni dosa do hamatean. Alai parholong roha Debata, naeng paluaonna jolma i sian dosa. Ai ingkon Jahowa do na talup paluahon jolma i sian dosana. Ndang adong dalan na asing be. I do umbahen mate Tuhan i, na gabe tobus di jolma na mardosa i. Hamatean ni Tuhan Jesus na gabe ganti hamatean ni jolma na mardosa. Marhite turpuk on, taingot ma, haru Debata pe tarihot do di bagasan habonaron ni dalanna. Lam ma hita jolma? Damang dainang, marsihohot do si Daud di Jahowa. Martangiang do ibana, jala mangasahon Jahowa laho mangalo si Goliat. Martangiang do ibana di tingki masa pangaleleon ni si Saul. Dijou ibana do goar ni Jahowa, asa Jahowa na mangondihon ibana. Asa Jahowa na marporang di na laho mangalo angka musuna. Dialusi Jahowa do joujouna. Di siala di bagasan hasintongan do Raja Daud. Donok do Jahowa di angka na manjou ibana. Tangi do Jahowa di angka na sintong marroha. Nang pe dao gumogo si Goliat sian si Daud, alai binahen na jonok do si Daud tu Debata. Ndang mundur ibana. Ndang talu ibana. Alai dipamonang Jahowa pargogo na so hatudosan i do ibana. Nang pe gumogo kedudukan ni huaso ni Raja Saul, alai ndang talup ni Raja Saul di na laho mambuat hosa ni si Daud. Jala si Daud pe marsihohot do di bagasan padan ni holong ni Debata naung pinatikkon ni Debata di ibana. Ala diorai Debata do mambuat hosa ni si Saul. Laos si Daud pe ndang mangoloi di ganup nasa roha ni hajolmaon dohot angka na parjahat i. Alai unduk do ibana mangoloi Debata. Laos monang do ibana, nang pe so patupa ganup nasa hajahaton. Damang dainang, ndang dirina sandiri dipangasahon si Daud disi, alai Debata do. I do umbahen na pinamonang ni Debata ibana. Hape baliksa do molo songon si Goliat dohot si Saul. Dipangasahon si Goliat do gogona dohot hagogoon ni bangsona. Songon i dipangasahon muse gogo ni angka na so Debata na sinomba ni bangsona. Songon i nang si Saul, dipangasahon ibana do kedudukanna, dipangasahon ibana na gabe raja ibana. Hape ndang sadar ibana naung pangasahon hadosaonna. Talu do si Goliat na gogo i, jala talu do si Saul na marhuaso. Damang dainang, Donok do Jahowa di sude angka na manjou Ibana. Tongon na manjou Ibana di bagasan hasintongan. Di siala ni i, unang mabiar hita mangadopi balga ni angka hamaolon dohot angka sipangambati na mangihuthon Tuhan i, manang na mangulahon hasintongan i. Ai donok do Debata. Tajou ma Ibana, asa dipargogoi jala dipamonang hita, diondihon hita, jala sai ditangihon do ganup nasa angka joujounta. Laos pamasaonna ma ganup nasa hamonangan di hita, di na laho mangadopi saluhutna angka na masa na marragam i di bagasan parngoluonta on. Damang dainang, di na marsihohot i ngolu ni si Daud di Jahowa, lam bagas do panandaionna di Jahowa i. Di siala ni i, didok ma tu dirina: Ingkon baritahonon ni pamanganku do pujipujian di Jahowa. Pujipujian i tubu sian panandaion na rosu di haporseaon ni si Daud di Jahowa i. Tarida do i sian godang ni angka pujipujian na ginurithon ni si Daud di bagasan psalmen on. Gabe barita do pujipujianna tu saluhut jolma. Songon na sinangkapan ni Raja Daud, asa dohot ma nian saluhut jolma taruli mamujimuji Jahowa Debata. Ndang sae holan tu dirina taruli di bagasan pujipujian i. Songon i ma pangkorhon ni panandaion na rosu di Debata. Gok pujipujian di Jahowa do pamanganna. Songon na di rohana, jala na mambaritahon pujipujian di Jahowa tu saluhutna jolma ro di saleleng ni lelengna. Damang dainang, di siala na marsihohot do ngolu ni Raja Daud tu Jahowa, gabe lam tu bagasna panandaionna di Jahowa. Di siala na marsihohot do ngolu ni jolma i tu Jahowa, pamujion na denggan tarida ma i sian panandaion na bagas tu na pinujina. Jadi ndang denggan pamujion ianggo so bagas panandaion tu na laho sipujionta i. Songon i do na pinatudu ni si Daud na laho mamuji Debata. Sian panandaion na bagas do ibana mamuji Debata, ala jumolo ibana marsihohot dohot Jahowa i. Ndada gabe maol sasintongna jolma i mananda Debata. Di siala nunga dipatandahon Debata dirina tu jolma i, i ma marhitehite huasona na manompa langit dohot tano on ro di nasa isina. Dipatandahon do dirina sian angka hata naung uhumna. Jala tangkas do muse dibahen Tuhan i dalan ni jolma na laho mananda Ibana, marhitehite na gabe jolma Ibana, i ma Tuhan Jesus Kristus. Angkup ni i, dilehon Ibana do muse Tondi Porbadia na laho manogunogu jolma i di hasintonganna. Ala ni i, porlu do di jolma i asa denggan jala bagas mananda Debata, asa tagamon denggan pamujionna dohot parsombaonna tu Debata. Damang dainang, Debata na tinanda ni si Daud, i ma Debata na bonar di dalanna, na basa tu saluhut jadijadianna, donok di angka na manjou goarna di bagasan hasintongan, na mangondihon na hinaholonganna, na maniamphon angka parjahat, patupahon lomo ni roha di angka na mangkabiari Ibana, mambege hangguhangguk jala paluahon nasida. Boha nang panandaonta tu Debata i? Bonar do Jahowa di rohanta? Manang hita do na so marsihohot di dalanna i? Donok do Ibana di hita? Manang hita na mandao na so manjou Jahowa di bagasan hasintongan? Diondihon Jahowa do ngolunta? Manang hita do na so mangkaholongi Ibana? Tapangkilalahon do pambahenan lomo ni roha ni Jahowa? Dibege do anggukanggukta? Dipalua do hita? Manang hita na so manghabiari Jahowa di bagasan ngolunta? Marhitehite turpuk on, dipatandahon na parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa di angka saluhutna jolma. Ndada holan tu sadasada bangso asi ni rohana nang denggan basana dipasahat, alai tu saluhut jolma nang angka jadijadianna. Sian asi ni rohana nang denggan ni basana i ma jolma i nian na laho mamuji pasangaphon Ibana. Unang holan sai na mangido nian tu Jahowa, alai dohot ma pasangaphon dohot na pasahathon dirina tu Debata, laos na gabe pujipujian dohot angka marhite ende na pasangaphon Ibana. Jotjot do di bagasan huria i masa angka na marende, na didok ma i mamuji Debata. Alai sian parendena nang angka pambahenanna, ndada tarida mamuji Debata ibana. Alai sian parendena nang angka pambahenanna, ndada na tarida ibana di na laho pasangaphon Debata. Adong na pataridahon haboionna ra marende, alai baliksa adong muse do na holan mangendehon sajo di pamanganna dohot angka soarana, ala tarboi manang tabo soarana i. Ndang sian bagasan roha, ndang sian saluhutna haporseaonna ibana na pasahathon ende i, ala so marsihohot ngoluna di Debata. Songon na pinasahat ni Raja Daud di ende dohot pujipujianna tu Debata, tarida do hinajonokhon ni panandaionna tu Debata. Ndada holan di bagasan pamangan nang soarana ibana mangendehon pujipujian i. Alai sian saluhutna rohana do na mangendehon i, bahen hasangapon dohot hamuliaon ni Debata, naung pataridahon asi ni rohana dohot denggan basana di bagasan ngoluna. Hita pe, tapuji ma Debata i sian saluhutna roha nang ngolunta. Ai nunga ro Tuhan patandahon denggan basana na sumurung i di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Marsihohot ma hita di bagasan Ibana, dohot di bagasan ajaran ni Kristus i. Dung i, lam mananda ma hita di denggan basana. Gok pujipujian ma roha dohot ngolunta. Dung i baritahononta ma Ibana marhite angka pujipujian. Asa dohot nian angka donganta dohot saluhut jolma taruli di denggan basa ni Jahowa i, naung mangalehon dalan hangoluan salelenglelengna marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Sian i, marsihohot ma hita di Jahowa Kristus Jesus, huhut marbarita mamujimuji goarna ro di salelenglelengna. Amen.